Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟» ХӀай Абу Бакр, хӀун аьлла хета хьуна шиъ шиннах лаьцна, кхоалгӀа цаьрца АллахӀ волуш? Шиъ ву вайшиъ, боху цо, вайшинца кхоалгӀа АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ ларвийр ву вайшиъ. Цунна и гӀайгӀа, и хезачу хенахь пайхамара элира цуьнга: «لا تحزن، إن الله معنا. لا تحزن، إن الله معنا». ГӀайгӀане ма хила хьо, Абу Бакр, АллахӀ вайца ву хьуна. ТӀаккха боху вай массо а бусулба нахе: «لا تحزنوا، إن الله معنا». ГӀайгӀане ма хила, АллахӀ вайца ву шуна. Мел халонаш вайна тӀекхачахь, мел тахана бусулба нах хӀаллакбан гӀертахь, мел ахьлу сунна вал жамаӀата массо а агӀор го бина уьш дӀабаха гӀертахь, «لا تحزنوا، إن الله معنا». ГӀайгӀане ма